Sais-tu quoi? Ton bateau rose me porte chance. Puis là, on a un gros spécimen. Regarde-moi le camion qui traîne mon beau petit carrosse de Walt Disney rose, hein? Oh my God. Vas-y, vas-y. Wouhou! Hey, elle est belle, Alain! Oh my God! Incroyable! La truite va avec ton bateau, Carole. Garde-moi la ligne rose qu'il y a après ça. Wow! C'est vrai qu'elle est belle, hein? Qu'est-ce que c'est beau!